Ийзачу кепехь латаршкахь ша Тайсон Майк, Ӏела Мухьаммад ву аьлла нохчийн UFC-н латархочо Чимаев Хьамзата. Оцу кепара дӀахьедар дина цо шен Instagram-ерчу агӀоне язбелча, цхьаболчара ша UFC-хь боху талламаш тешош бац аьллачул тӀаьхьа. Со мила ву дӀахаийта ларийна а вац со хӀинца а. Наха юх-юха а дуьйцу, гӀарабовлазчу латархойх тийсавелла со, амма хӀинца ас гойтур ду, со мила ву. Со Тайсон Майк ву ММА-хь, со Ӏела Мухьаммад ву ММА-хь, аьлла дӀахьедина Чимаевс. Ша ММА-хь яьккхинчу йоццачу хенахь Чимаев Хьамзат гӀаравелира турнирашкахь цӀеххьана баккхий толамаш бахарца. Американ Цхьаьнатоьхначу Штаташкарчу спорткомментаторша бехк белира Швецерчу латархочунна иза Соьлжа-ГӀала вахарна а, цигахь мехкан куьйгалхочуьнца цхьаьнакхетарна а, цо шена совгӀат дина Мерседес схьаэцарна а. Оцу юкъанна Нохчийчоьнан куьйгалхочун кӀанта Кадыров Адама боксехь къовсаме даьллачу латарехь толам баккхарна тӀехь аьшпаш лелорна а, пиар ян гӀортарна а бехке бина мехкан парламентан спикеро Даудов Мохьмада хаамийн гӀирсаш. ГӀебарта-Балкхаройчуьрчу латархочух Битиров Асланца хиллачу тасадаларехь техникан нокаут еш толам баьккхира цо. Оцу тӀехула къовсамаш баьллера юкъараллехь. Латарх дуьйцучу Даудовс кхетийна Кадыров Адаман толамах боксан низамашца а, берийн могашаллан терко ярца а. Иштта Даудовс тӀетуьхна Кадыров Адам кхин цкъа Битировца лата кийча ву аьлла. Довольно непонятно, если честно. Руслан, мы вызываем тебя на шариатский суд. Дагестанера политолог Курбанов Руслан оханан беттан 27-чохь шарӀан кхеле кхайкхина ГӀалгӀайн юкъараллин мехкан кхел организацин векалш. Курбановс аьллачу шина хӀуманна шаьш реза ца хилар дӀахаийтина юкъаралхоша. Дагестанерчу лезгийн къоман векалшка ша вистхуьлучу заманчохь, масална, Нохчийчохь тӀемаш боьлхучу хенахь, ГӀалгӀайчохь хилла дешар хьахийна цо. Иштта элира, ГӀалгӀайчоь ларамаза кхоллаелла республика ю. Оцу шен дӀахьедарца Курбановс доллу гӀалгӀайн къам аьшнаш дина аьлла хета гӀалгӀайн юкъаралхошна. Доллу къомах хьакхалуш ша аьллачунна къонахчо санна жоп дала деза цо аьлла тешна бу уьш. Поэтому ждём на шариатском суде 27 числа, вторник, 10 часов утра.